Dako, mga average mga 1.5 ini kilogram. Dudurugo pa ngani, oh. So, ayan. Di kami maaram kung mag-aano kami ni Justin. Nagpamangkot ako pod. So, pagagawason siguro namon ini or di kasi ni mabuhat. Sayang, adi, oh. Napiit. Dako pa gud. Lalaki pa gud, oh. Very good. Sayang. Pero okay la. At least, nabantayan na nga ako yana. So, ito la anay. Adto na upod, oh. An pagawas ani namon an sulod didto han farrowing pen. Adto man didto. Pakatulaan namon didto. Kay hiya't masaliwan. Kasaliwan namon hiya ngadto. An problema kon maglakat hiya, ini. Kay nag-iinanak na. Hello guys, update lang sa kanina nga nanganganak nga anay. So, amo na nahibalhin, adi na iton iya farrowing pen. Oh, di na. Yun. May-ada nagginawas nga tutulo nga buhi. Usa napiit. Yan. Hinay-hinay la namon kay makuri kasi, siyempre, nag-iinanak na hiya, budlaw na hiya. Tigpaya kanina. Pero salamat sa Diyos, amo gihap nahibalhin gihap namon nga hinay-hinay la an paglakad. Tapos, adi, kinurian kami, kinurian ako ta adi nga kuan. Adi nga burod. Ay, kukulitan. Adi. Yan. Didi kanina, nakanit ini kanina nagbibideo, man. Nahibalhin na namon, didi. Yan. Ato nakaupod, di just din didto, ato nga naluyo, nagbabantay didto. Yung mga ranak. Thank you, Lord. Nahibalhin na namon. Whew! Happy farming, Jade's Piggery Farm. Yana, ako na nga tutuhayon, ito niya, iya gate, para diri makagawas. Ha, thank you, Lord. Tapos na gihap. Tapos ko na ibutang adi nga kanan anay. Adi burod, teething pen, adi. Adto an kambing nga burod, liwat. Hi. Man, adi nasirang ito. So, ayan na, mga ka-farming. Tapos ko magpanubo han amon baboy. Yana, ako na maghinhalin han amon baka. Inabot na back up nga usa. Nagaharing na.